Асхыс аймаандағы пенсия чыындызының пӧлиинде халғанҷы туста тынағдағы ипчілер-ууҷалар удаа пол парыбысчалар. Олар прайзы пеер пір сурығнаң айланчалар. Паланаң одырған іҷелерге алай пабаларға пенсия синін сала ӧскірібізерге чарир осхас. Че кӧпсі паза ол алызығлардаңар чахсы пілбинче. Истіп алғам, туңмам, мин 48 чылда тӧреем, ол 53 чылда тӧреен. Ол миге телефон хоостыра чоохтап пирген. Няня, тіпче, анда, тіпче, перерасчёт палаларның иділче, тіпче. Надо, тіпче, идерге, кізілер, тіпче, давно ит парыбысханнар аны. Телевизорда чоохтапчалар, хабарда чоохтап пасталчалар. Андағ ниме мин хығырбаам. Сынап таа, федеральный закон хоостыра 2015 чылдаң сығара паланаң одырған тус страховой стажха киріл сыххан. Іди пір пала ӱчӱн пір чыл чарым саналча. Иң кӧп тӧрт паланаң одырған тус алылча. Полған на пала ӱчӱн баллар пирілче. Пенсияларның паазы алысча. Ну, пірезінің хайди, может, 300 азыра, 200, а полча пірезінің даже 1000 азыра пол парча, андағ киректер. Кемнің ол тоғынған тусты алыстырза, тӧрт палаға читіре пол парза, пенсиялары хозыл парча. 2015 чылда тынағға сыххан улустың пенсиязы кирілген алызығлар хоостыра санал парған. Пасхазына пенсия чыындызынзар айланып, хайди даа заявление пазарға кирек. Холда палалар тӧреенін таныхтапчатхан пічіктер паза оларның копиялары, паланы кӧрген іҷенің алай пабаның паспорты паза СНИЛС ползын. Пу сурығ хоостыра пенсия чыындызынзар июль айдаң пу кӱнге теере 300-ке чағын кізі айланған. Тес улуғ, пастап электронный оңдайҷа пазынчалар. Сағам август-сентябрь айларға талоннар чоғыл. Че заявлениені хазна услугаларынзар кіріп пас саларға оңдай пар. Анда даа пічіктерні пенсия чыындызынзар 5 кӱн аразына кир саларға кирек полар. Ідӧк аймахтағы МФЦ-де пу тоғыс апарылча. Че прайзына ла пу кирекче айланарға кирек чоғыл. Кем имҷі пол тоғынған, кем учитель пол тоғынған, оларның палалары уже пенсияға айланғанда, оларның пу льготный стажха хозыл парған. Андағларға можно айланмасха даа. Кем піребістің кӧбізі инейлер, пенсионерлер, кӧп парлар андағ, хайзы по утере кормильца орыстың тіпче пенсия алчалар. Оларға можно айланмасха. Пу сурығҷа заявление пасхан улусха наа оңдайҷа саналған ахчаны пенсия чыындызы килчеткен айдох тӧлеп пирер.